Ada rainan Tumpek kéné. Beli siap mai. Malah noman meli moné cenik mal lagutan. Momo, nang mai alu. Bokle jani mabanten alu. Né apa né uyutang misi celala cenéné beden. Né apa, Mbok? Besanja mabanten malu beli jo. Kaudan siap cenik kéné kan dia di pentarané kéné. Nah, malu siap mal jani man to doen. Né bin aja koduané né apa kadén urusan né. Kalau mabanten kan utang siap cenik, siap nu mantené nama. Bah, beli néné orang mabanten jak ngoél. Anto, jero rainan jani do pupet ngoél-ngoél. Ya, jo rainan gedé jani méh man kéto lan maturan malu. Biar siap cenik, biar éngkén sing masalah to. Né penting kai raga tulus. Yuk, yuk, maturan malu, yuk. Kéto beli. Lan, lan, jani badan mabanten ninggalan ujan, ninggalan peteng. Eh, Kak, apa gaé to, Kak? Wah, jak ngadeg-ngadeg, Nyai, karo nak ngerantang. Sing ngelah gaé, Nyai. Mai maturan, Kak, né énggalan ujan, né, begulem, eh. Eh, maturan ijo né, Ning. Bokle jani. Ijo maturan. Di sanggah lah, Kak. Masa nyan di kunci téh mabanten? Ah, ondén ané cenik mabanten. Kli jani. Ondén, Kak. Bu, jani buka kal maturan né to, bu mudeng, Kak. Lan, lan, jani bematuran pang rahayu jagaté sami. Lan maturan jani bu kaki kal ka sanggah, lan bu bareng.